Na wa o, Portable no go use laugh kill person, my people. No be small thing, no be small matter. Portable don fly fence. My people, on the 14th of May 2024, na im police come arrest Portable because of motor wey e be say e buy, GLE wey e be say im buy for 27 million. So this motor na instrumental payment, na im be the agreement wey be say e with the company wey give am the motor get. E first pay out of the 27 million wey e be say Portable buy this motor, e pay only 13 million, e come dey remain 14 million. So ever since, and the time wey e be say dem don give Portable to pay this money, e don reach for Portable to come pay, because na instrumental payment, na small small, na agreement dem get. In short, this one Portable no fit deny am because e sign agreement with the company on how e wan start to dey pay the money. Una remember this motor wey e be say Portable no wan let person hear word. E even talk say na 60 million na im dem sell the motor, but because say na superstar, dem give am the motor for 50 million. Now we come dey see say, hey, Portable na im dey always come outside say people dey do fake life, say fake life no good, say person go put picture, e go rent apartment, because I still remember that particular word wey e be say Portable talk when dem interview am. Portable talk say how person go rent apartment, come put himself picture for the house, whether that one no be fake life, for house wey e be say no be your own, you come dey put your picture. So I come dey like imagine this kind matter now when Portable come shook im leg put. If una see the way wey e be say Portable take fly fence, eh, in short, Portable run from the police when e be say dem wan come arrest am. Na Portable na im be that person wey e wear white and black, e wear white cap, na im dey fly fence so, and police people dey there. Omo, Portable, hey! Who see Portable wey no fear that guy, eh? I no fit laugh when I see the video, eh, my people laugh wan finish me, no be small. No be small thing. But why e be say Portable, wetin im dey talk, e dey different from wetin im dey do? Because Portable dey always kick against fake life. Person, and e dey always laugh im fellow musicians dem, im fellow colleagues dem when e be say dem dey fake their life. When e be say something when e be say your hand no reach, you go dey put your hand for there. You know say that 27 million, you no fit afford that money at the particular time when e be say the company dey give you to pay up that debt. And dem talk say the people, the company dey call Portable for the money, but Portable no dey pick, e dey ignore their call. Una know say na that one dey vex people well well. When e be say me and you get agreement, so so time na you go bring this money. At the end of that time, you no get the money, you no come fit call the person say, "Ah, see o, this money I never get am o, see wetin happen, see wetin happen." Then the person sef come dey call you and you come dey ignore the person call, meaning say you dey purposely dey do am. But I wish say Portable dey pick their call, maybe just give one excuse or the other. Everybody know wetin dey sup for the country. Ehen, just give one excuse or the other, maybe dem for still understand. But the one wey come be say you dey for Naija here, you come dey like you no dey pick the people call, dem dey call you, you no dey pick. The thing come make dem vex, dem come carry their self come arrest Portable. The one wey be say even dey make me laugh inside na the way wey this guy take maneuver police, maneuver people wey e be say dem dey around am, come fly gate. Hey, police people sef, everybody shock, everybody shock, everybody put hand for mouth stand. But at the end of the day, they later arrest Portable in a very shameful way wey e be say e no good for eye. The way they take drag am like person wey e be say e do one kind bad thing, because normally na this one no be matter of say person thief or anything. It's just that I get agreement with you and I no keep to the agreement. Na just to go police station, then write your own statement, then they go dey come dey go court concerning the matter. When you reach court, you just let call your lawyer, say, "See o, see, see, see wetin dey sup o." Your lawyer go come meet you, go bail you, then na court una come dey go. When una go come go court, you go come let them know say, "Yes o, na so so, truly, truly, I hold this person." Yes, you no need to lie. When you reach court, you go tell court say you owe, because all the whole agreement and everything, the way you take buy the motor, everything dey there. You just, then they go come talk say, "Okay, how you wan come take pay this money?" No be kpai affair na wey be say Portable come dey run. I be say maybe you wan use this one take trend or something. I believe so, because normally you no suppose run from police at all. Total no, you no suppose run from police. And the way wey e take be say e come fly, e come jump fence, gate. Ah, Portable, I give you hand o, I hail you. As you do that one so, know say dem come add that one join your crime wey you commit. The matter go come dey long. Maybe you come go meet your brotherhood for inside Kirikiri. Know say na so e dey be. Maybe you come go jam your brotherhood. Portable. Ah, the guy dey very, very funny. No be small matter. No be small thing. Our 50 million GLE wey e be say, actually, some people dey talk say na G-Wagon. After, no be G-Wagon, na GLE. Because I remember that particular time wey e be say Portable even use this particular motor sing sef. Ah, say e time don reach. Use am sing. I don forget how to sing that music, but use am sing when e be say e buy am for where e dey jeje. Dem come call am, just carry motor give am, all those stuff. Portable, the guy fly, e fly gate.